Багъалы Байдымат, сеннге мен да бир назмуму окъуюм. Джулдузча джарыйса. Ата-ананы джылыуун сен сакълайса ёмюрлеге, халкъыбызны тин байлыгъын саугъалайса тёлюлеге. Чолпан джулдузча джарыйса, джолунг болса да тар айланч, джокъду сенича багъалым, багъалы элим Элтаркъач. Барды сени уллу къачынг, хар ким да биледи аны, тау хауангда чыныкъгъанны айырып ариуду къаны. Элге берекет келтире урунады джашынг, къызынг, кёлюнгю мийик этеди хар бирини къойгъан ызы. Уянсам сени къойнунгда, башха тюрлю тиеди кюн, хар бир элинг суратлайды анамы ариу тюрсюнюн.